Suddenly aku ngasai bisi orang malik ku respect tu because I was like aku tinduk ke nya. Iya tinduk malik kin. Aku tinduk ke nya. Aku lalu terani peda aku meda pala pala nya nang spek tu bisi ngena makeup tebal. Ah buk iya naka tu nadai iya baka mua iya jai ke apa buk iya panjai nadai iya baka buk iya square tapi iya nang ditu bah maya aku gali ke nya aku malik iya nang ditu. Tapi mata iya nang malik aku baka nya. Bercerita malam Betusi jerita antu Ngasuh nyeregu Ba baruh pun kayu Senayau nyeregu Taja enda dipeda iya sigi bisi ditu Anang nuan nangi besampi dalam ati Anang takut anang lari kitai semina bekunsi Senayau nyeregu Senayau nyeregu Senayau nyeregu. Okey, betemu baru kitai ba dalam Senayau Nyeregu Podcast. untuk episod ti ke 20. 20. Betul, 20. 20. Hmm. 20? 20. Melihat jauh pejalai. Melihat jauh pejalai. Ya. Okey, nama ulih kelai kita ya. Nama aku Mhm. muka ya. Ya. Temuai ya sigi? Sigi ke indu. Okey, nama ya ri muka ya, temuai sigi lelaki. Lelaki. Ya, okey. Ya. Baka kena peda kita Minggu tu kami duai empu vibe bisi Bisi betukar lain. baru. Betukar baru. Ha. Baka uh, minggu uh, hari hari tiga Mm-mm. kita bisi meda uh, hari tiga hari enam. Hari enam, hari enam. Episod pengurus hatian kita Mm. meda kami duai berbabas. Berbabas. Tu pulai ngagai. Ngagai itu dulu Oh. laban cuaca tidak Oh, mengizinkan. so kami kami duai mai guest kami duai ba dalam tempat begitu lah. Ya Oh. betul. Okey jadi temuai tu minggu tu. Mm-mm. Tu bisi Madam D. Madam D. Okey, Ya. terima kasih Madam D laban udah ngenatai ke Dreampu ba podcast kami duai ya. Podcast Senayau Nyerego. Hmm. Okey, kami deka nanya uh, kena nyebut nya berapa iti cerita ka dikunsi Ya. enggau kami duai? Um, dua cerita Mm-mm. eh, ke nyadi ba kumbu. Okey. Okay, alright. Walaupun ya dua cerita aku rasa tu panjai. Ya. Oh, Hanya agi rindu gi ninga. Bapanya agi rindu gi. Oh, tapi yang penting menyergu. Menyergu kan. Enggau suasana ke tu kan. Betul. Okey, jadi dah dah ready ka pusi cerita? Ya. Okey. Kita teruskan enggau dulu. Alright. Okay, uh, first cerita aku tu nyadi maya aku agi belajar suba um, further study ba Kuching tu empu lah. Maya nya diau ba asrama meh kitai nyebut nya deh. Ya, ya. So um maya nya agi manchal agi uhh I think dalam umur 18 19 taun lah kami udah habis exam. So after nuan udah habis exam bisi ga kawan ne bedau habis exam ti nuan different course dah. Nyadi course aku udah habis exam. So ngadu clearance reti iya udah nuan ngadu clearance. Barang enggau semua dah diangkut ari bilik. Nadai agi nang tama bilik nya. Tapi bilik nya nadai dikunchi lah. Bilik nya nadai kunchi tapi tilam semua utai kawan semua dah keluar. So aku bisi siku kawan tu sama manchal baka aku ga tadi. Iya madah ne weh pulai dik ke nganu ku uhh bemalam agi tua agi lepak-lepak ditu lah. Iya iya agi bisi exam lah tapi iya agi minta teman lah. Aku madah ok lah dini tua tinduk deh. Eh lagi tinduk ba bilik aku ku iya madah ka nya ok. So udah malam-malam nya tadi tengah malam tadi alu bisi runding manchal kami duai alu mai kawan siku agi. Kawan ku siku nya bebilik iya empu ga uhh tapi uhh ba sida iya bisi tinggal dua ka bedau Kami empat sebilik enda baka reti dua udah pulai bisi tinggal dua ati tiga pulai tinggal siku baka aku nya I'm the last person lah to go back. Udah nya tadi tama ngagai bilik iya tengah malam ngagai kawan ku ke siku gi nya uhh kawan ku te enggau aku tadi beplan nya tadi aku meri nama iya uhh aku ngena nama samaran aja tau aku meri Lin lah Lin. Udah nya iya ke iya ke mereti agi ke kami duai tu uhh aku meri nama iya Grace lah. Okay. So Lin telu mandang ngagai aku aram tu ngagai bilik Grace uhh mai iya ngagai bilik nuan kitai ku iya. Nama kebuah kami ka, aku tu ka ga maya nya manchal sigi benung minta puji meh nya. Enda rindu aku aku ngingat ke nya nadai meh aku rindu. Ka nginsap. Lalu sekali maya maya nya enti dah konon iya tadi lah laban tempat nya enda tau nginsap. Aaa tapi enti ti nginsap enda lalu sekali lah konon iya benci ku. So kami lalu mai kawan nama Grace tu. Eh enggai ku dibai seduai baka nya enggai ku. Aku enda bebila aku nadai orang. Dia nya eh enggai enggai iya beda ke nya. Enggai ni buah lah lalu kami duai iya pegi kami da Lin nya tadi pegi to my room. Cupboard dah kusong magang uhh tilam nadai agi cadar lalu kami mai kediri cadar semua ti nya dah di anjung pulai magang. So. Lepak-lepak lah tadi becerita nginsap lah tadi hero mai maya nya asai lah asai ah. Tapi diatu nadai agi ku nginsap lama ku dapat nginsap. Udah nya kira ke I think around 3 something or 3:30 I can't remember kami dulu narit tilam ke actually tilam nya nang tilam kena aku empu ba atas katil nya lah ba asrama nya tadi talit tarit ke lantai alu tinduk ba lantai kami dah ngantuk mata tinduk tu au tinduk so maya ku tinduk nya asai ku udah jenak suddenly aku ngasai bisi orang malik ku respect tu because I was like aku tinduk ke nya iya tinduk malik kin tinduk ke nya. Aku lalu terani peda aku meda pala aku meda pala nya nang sipek tu bisi ngena makeup tebal. Aaa buk iya naka tu nadai iya baka mua iya jai ke apa buk iya panjai nadai iya baka buk iya square tapi iya nang ditu bah maya aku gali ke nya aku malik iya nang ditu tapi mata iya nang malik aku baka nya aku lalu. Kira baka malu tau baka anang achau ku anang achau ku baka nya ku manjung manjung. And then um maya nya nadai aku berunding ka sembiang ka apa aku because I was so panic takut aku aku meda nya bemakeup makeup baka nya aku nemu nyukai kawan aku nya kan nang makeup tebal lah. Udah nya tadi suddenly aku ninga kawan ku manjung. Oh, iku sepiak lah nya. Iya ke kawan aku mamai, Diana, ke anang anang nyakar aku, ku iya. Aku lu badu. Tutup ku mata aku, aku lu madah, ti nya nuan Lin, ku aku madah ngagai iya. Laban ku enggai malik agi iya ke ngumbai ku tu. Enti nya nuan, ku aku madah gia sembiang tuah diatu, ku aku madah gia. Tua mesti ka sembiang inggar laban ku ka ninga enggau sembiang. Laban ku takut ati aku muka mata lagi tunga iya nya ka iya deh. Alu dua-dua kami deh sembiang maya nya. Sudah kami deh dua-dua sembiang, ku lu madah ngia aram tua pansut ari bilik tu ku aku. So kami lalu lari belawa terus ngagai bilik kawan ku ke mereti nya tadi ngagai Grace nya. So kami deh ngetuk pintu iya muka iya dah nemu bah. Nya ku enggai tadi ku sai kami enda peduli agi nadai mayuh jaku terus terjun ngagai katil iya nang alu dia mah lunggai engkebut agi sampai pagi. So udah pagi kami deh dani baru kami deh nanya pangan diri what happen because that night aku pun enda berani nanya iya. Iya pun enda nemu uhh nama te nama hal aku. Aku nyau kira nyakar iya ba. So utai ke dipeda aku nya tadi uhh pala ari sepiak aku nya tadi. Aku enggai utai nya malik aku jadi aku ka get rid of it aku baka reti kin kin bagi aku aku kai nyakar aku meda kin alai ngacha ke nya nguru aja bagi aku. Iya ke dipeda iya aku tu agi mua aku tapi aku endang nyakar iya sampai iya telih. Iya endang meda mua aku, aku endang angkat tapi aku endang nyakar iya sampai iya telih bah. Telih iya laban aku mua iya kena semua. Au iya balat gi kena. Ah tapi mua ku nadai berubah peda iya. Ah so moral of the story nya tadi anang baka kitai diau anang ngiga ba actually we ukai kami udah ngiga horror things or what nadai tapi anang once the room is empty mungkin orang utai bukai akan occupied lah you know ah. So we really learn from that lesson lah udah nya nadai agi kami dua iya berulah laban. Aku enda takut ba bilik nya ke bendar iya walaupun nya kusung because I stayed there dalam for 6 months my, my room 6 bulan nadai bisi nama-nama but once semua orang dah keluar cadar nyu nadai agi semua cupboard. Nemu aja student ti udah pansut cupboard bisi tebuka. Baka aku ke masuk kia nadai meh aku tetutup ke pintu. Agi biak bah nadai bisi runding enta runding ka bemain enta rindu aja. So udah nya kami deh sedar lah that we shouldn't do that. Enda tau lah because once you get out from that room utai bukai termasuk. Ya betul. Laban utai nya happen ba aku empu. Ai ti baka suba nadai ga aku madah aku berani tapi utai nya udah happen ba aku empu I believe that utai nya endang sigi sigi bisi iya aaa sigi bisi aaa semadai ka mantai kediri ataupun enda aja aaa. Nyadi maya nya Cuti semester kah? Cuti semester. Ah, so kan kadang-kadang orang agi exam, bisi ga bedau habis. Baka aku tu dah habis, iya bedau. Tapi minta enti. Minta kami tiga kawan nya nadai sama nadai sama course. Ngaku tu dulu habis. Ah. Enda bisi roommate kah suba? Bisi roommate aku orang KL, sida iya semua udah pulai. Ah, nadai sama Course enggau aku ga they are senior also bah udah pulai sida iya. Ati nya bila orang kan enda ga aku tapi bila I step back tilam nya pun nang tilam ti dikena aku bah endo ti ditarit kami ke lantai nya nang tilam dikena aku and then when we tinduk nya tadi nadai nutup tingkap nya tingkap besai apan nya nadai nadai takut langsung. I think nya tingkat ti enda salah aku tingkat dua alai ku nya rinya if I'm not mistaken tingkat dua ke tingkat tiga ke nya. So it was like very near lah nang ditu. Nya lah nang sebab aku nang meda baka nya. Aku mayuh laban iya bemakeup. Aku nemu kawan ku ni nya sempat bemakeup. Nang gali enggau aku ba makeup nang tebal. Aku nang meda nang makeup tebal. Nya ja I can remember. Then buok iya naka tu nadai buok panjai teberunsai nadai. Baju aku nadai ulih meda. Aku meda iya ditu aja. Nang pala aja. Au pala aja. So kati nya tempat nya sebedau enggau selepas nya bisi nemu kisah apa ka Mayuh. kawasan nya? Mayuh tapi aku nadai kala kena kachau ngai bula aku. Oh, tapi memang bisi kisah lah. Bisi. Oh. But not in my room. Baka reti orang cherita ba toilet ka bisi. Kadang-kadang bisi ga indu kena histeria ba tingkat atas ka apa but not in my room. Nya alai ku enda takut. I feel comfortable there. Enda suba jaku berapa bulan 6 bulan. 6 bulan So nadai nadai takut. Nang nadai asai geli ka apa nadai. That was my own tilam ti dikena aku 6 bulan nadai bechanda pun aku enda kisah laban aku ke ngena nya dah. But enti nuan ngagai bilik orang ka geli ka lah. Dalam masa 6 bulan. Aku ke nyegul ngan ngi pegu. Nya lah aku ti ku cherita nya even maya ti ku teringat ke nya geli aku. Aku ukai orang berani. Penakut aku tu. But when things happen like that bisi ga kitai keberanian. Berani ga aku baka ka malu iya. Bagi aku, aku malu iya lah nyuruh iya kin. Ah, bagi aku, aku malu iya. Berani ga aku deh. Enda ga aku alu nutup mata apa semina enda ga aku. I try to defend myself also. Ah, walaupun aku nang aku nang penakut. Aku nang ngaku aku penakut. Tapi bila dalam keadaan baka nya, nemu ga bisi keberanian. Ah. Tapi udah nya baru ingat Tuhan. Biasa nya, iya dudi iya. Minta apa? Minta besampi. Iya, dudi. Maya ka ngadu pengawa nadai ingat. Nadai ingat. Alright, jadi kita ngetu dulu untuk segmen keterubah. Keterubah. Ah, nya pun dah cukup nyerbu. Boleh tahan. Bayangkan diri. Enti nuan ba posisi ya. Bayangkan ti benung gali, benung ti ke beruka tinduk malu nya. Ah, especially ngagai orang ke komen madah terima Kitai tu bula sereta. Lagi pun bila aku tinduk nya kati ku temu tedani lu balik kia. Iya macam ka dipeda aku. Iya ka dipeda. Laban aku nadai tinduk aku cuma tiba-tiba balik baka nya. Iya nambah sepiak tu bah automatically aku nemu nya ukai kawan aku. Ti iya ti kitai bemimpi ngigau pun kitai nemu ba utai ngigau enggau ke real. Ya, lebih tu kawan-kawan ya. Kawan nya tapi kawan aku iya meda aku tu aku empu tapi aku endang nyakal-nyakal iya baka nya. Iya meda di anang nya dah ke. Nya nya aku nadai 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 ninga tu ku iya. Aku nang keep on doing that sampai iya nya mah sampai maya aku sedar nya aku sedar aku ninga iya ngangau nama deh nyakar aku ya tapi kalau tinduk baru alu alu nutup mata nya lah madah ngan iya enti nya meh di sembiang tua aku ngena iya sama sama sembiang tua sembiang inggar aku alu sama meh kami dia sembiang um. Memang takut lah dalam even diatu aku nusi pun aku takut ga. Baka iya teruk kena itu. Kena telih iya, telih-telih iya mua iya, mua iya kena. Kena cakar aku. Sampai pergi nya sekarang. Okay. Okay. Alright. Kita ngetu dulu segmen keterubah. Lagi kita begulai baru ba segmen ti kedua ba dalam Senayam Nyeregu Podcast. Ok, begulai baru kitai ba dalam Senayam Nyeregu Podcast untuk segmen kepenudi. Ya. Kitai begulai enggau Madam D ba ditu. Betul. Ya udah bekunsi enggau kitai cerita ke pasal iya maya agi belajar. Agi belajar. Haa. Ku sadang dah chukup nyeregu nya. Aa ya, aku ke nya madah ukai semina nyeregu ba tu nyenguk kitu. Berasai. Bisi. Aa, ka ba belakang aku kini. Okey. Alright, nya ban kati nyebut nya baka enti kita meda baka siti-siti segmen tu, siti episode tu iya pandak. Kai nama? Laban kitai becerita based on kitai empu experience. Ya. Betul. Enda semesti nya kitai kati nyebut nya ti nyu kitai nyu nusi kisah orang nyu enda seronok. Laban kitai bekunsi. Laban tu kai cerita gaga. Kitai nya kitai tu happen dia sigi enda lama. Iya kira sekelip mata lah iya. Tapi iya diingat selama-lama. Sampai bila-bila. Sampai bila-bila kitai ingat tu iya. Yang madah Sida ke becherita tu tadi nang hari hari mit, hari bekerja baka tu ya enti tu ya hari study sampai bekerja kena baru. Okey jadi kita dah ready ka ninga cerita ke kunsi dah tu lagi. Ready? Okey kita teruskan. Yalah kadang-kadang bisi ga orang aku ka nya bisi ga orang madah oh bidik mai ga. Meda antu nya aja. Utai tu ukai dipinta kitai. Nadai orang ka. Ati baka aku pun laban aku nang penakut. Nadai ku ka aku nang enggai. Aku tu nang penakut mamai tu sigi penakut. So kadang-kadang orang enda faham bidik amai tetemu ka antu. Kumbai orang bidik. Kumbai orang bidik. Enda sida nemu kitai tu enti ulih kitai enggai deh. Ukai dipinta kitai. Ya. Okay so utai ke nyadi ba aku ke kedua tu maya nya umur ku uhh dalam bedau 30 asai ku uhh dalam 20 plus maybe dalam 26 kini agi biak lah tapi ku udah belaki maya nya udah bisi anak ku. So aku tu pergi travelling. Travelling ngagai Bintulu lah ku mina enda madah dini tempat nya happen lagi lah. So bila travelling tu di provide hotel. Jadi aku tu tadi enggai dia ba hotel kediri takut ke antu. Alu tipun ngagai aunty ku. Aunty aunty ku ninga tu nemu iya nya endang happen ba rumah iya. Actually bukan rumah iya government empu quarters. Quarters. Aku meda ngagai aunty ku aku bisi datai tapi aku meh tinduk ba hotel ulih aku tinduk enggau nuan. Ulih iya madah, ulih ke iya madah ke nya au okay. So udah aku settle kerja semua indah aku lalu pulai ngagai iya. And then uhh kami dua lalu becerita ga lepak lepak the next day iya kerja tapi laban lama dah enda betemu deh. Becerita cerita sampai pukul 3 lebih pagi dini hari kami dua iya cerita cerita. So after nya alu bebai tinduk lah. So aunty ku tu iya bisi tiga orang anak indu. Laki iya maya nya kerja ba Kuching jadi anak dara iya dua iku udah nitih ke laki iya ba Kuching. Tinggal siku uhh ke biak stay enggau iya dia tapi tinduk ba bilik iya lah. Aunty enti nyadi iya datai sida indu tinduk ba bilik alai aku nya endang bisi tiga iti katil dia. Udah nya iya lalu ngatur aku tinduk lah lalu meri puak semua lalu masang fan iya ngagai aku. Aku madah ngi aunty anang masang fan nya direct ngagai aku nadai ulih aku tinduk. Beri non malik ke atas lalu bepusin fan nya aku suruh iya standing fan nya deh anang numpu ngagai aku. Ku au ke iya. So nadai iya lalu nutup lampu iya lalu pulai ngagai bilik iya. Tinduk mah aku tu tadi baru asai ka lelap. So ngasai ku puak ku terangkat baka nya. Tapi aku nadai nemu nya aku ngasai nya kumbai ku laban fan. Mai laban mata ku ngantuk. So bila ku ngasai puak ku terangkat iya baka reti ngena puak enda ulih ngasai terangkat deh. Bedau ku muka mata ku. Laban aku endang ngasai um laban fan. Laban ba runding aku laban fan. Tapi bila nya makin terangkat makin terangkat nyu muka aku ga mata aku. Bila aku muka mata aku utai ke peda aku kaki ku endang udah baka kitai indu ke beranak nya. Endang udah tebuka tebuka kaki ku. Kenyit ku meda. Aku nadai tukar cerita tu laban it's not a good memory to me. Udah nya tadi kaki ku nang tebuka besai. Aku lu ngasai ka aku ulih ngasai utai nya. Utai nya bejalai dah baka reti kitai madah nya merayap lah. Merayap. Iya ukai baka orang megai nuan enggau jari ukai. Utai nya baka entiti nya baka iya merayap ari kaki tu tadi. Kaki ku endang ke atas kin ga. Tangan ku enda ulih engkebut agi. Amm merayap utai nya. And then alu ngasai ngagai seluruh tubuh ku alu endang alu masuk ngagai aku. I try to pray maya nya aku udah berumur nemu reti sembiang lah. Maya aku ke cerita pertama tadi nadai nemu sembiang pun nadai. Nya udah nya udah nya tu perlu ka sembiang. Tapi aku nadai ulih. Aku nadai ulih sembiang langsung. So maya nya jari aku diasai aku beketu. Nya kaki aku asai aku beketu. Nang kena tan dah nya kaki ku nang ke atas gin. Meda mah aku, tapi aku nadai ulih meda nama utai nya, I cannot see, aku enda ulih meda nama utai te ngachau aku nya tapi I can feel it, I really can feel it, iya nang sigi ba ba aku. Aaa iya merayap iya baka kati kitai madah utai nya baka iya beketu ada aa baka nya iya aa iya iya baka nya iya iya ukai baka adi megai beketu enda iya nang baka nya iya slow slow iya. Udah nya aku engka aku bisi bepusin kiba kanan enda nemu kati lah. Aku nguji sembiang enda ulih enda ulih ujung ujung aku mina mampu nyebut Jesus Christ aja nya aja sebut aku. Nya aja ulih sebut aku. Utai nya lalu zup ke nya. Bila iya baka nya aku lalu angkat terus. Aku meda iya uhh chelum tinggi bayang bayang iya chelum tinggi sampai tinggi lah sampai kin. Aku lalu madah aku enda takut ke nuan aku madah ngagai iya. Perak ku terus. Nadai aku takut ke nuan ku aku ku lu belawa muka lampu nya. Bila lampu udah tebuka baru ku ninga aunty ku udah merak udah kau kaung luar pintu din ngangau ka aku. Iya ninga aku utai ke engka aku bisi manjung kini dalam bilik nya iya ninga. So iya mandam pintu aku nadai ninga. Aaa iya enda ulih muka pintu maka aku nadai lock pintu ba laban iya ke last person ne dah. Datai ba luar aku lu merap iya aku lu nyabak nyabak aku madah aunty bisi utai ngachau aku bisi utai ngachau aku ka aku madah ngagai iya. Iya lu mai ka aku bible lalu mai ka aku holy water lah di di pechik pechik iya nadai ulih aku almost hysteria meh nya aku nang nyabak. Aku madah utai nya aku geli ku aku madah ke nya. So sampai sambil aku nyabak nyabak lah. Udah nya uhh. Nyau disimbur iya aku enggau holy water nya sekali ari ari endang ari pala ku nya baik iya tama ke bilik iya lalu mai ku sembiang lalu dituang iya sekali holy water nya baru aku ulih badu baru baru aku ulih calm down. So aku aku mina ulih madah ngagai iya bisi utai ba bilik nya ngachau aku ku aku madah ngagai iya. Iya madah ke tinduk dulu tua ke nganu aku. Dah nya sembiang, dah nya aku endang megai bible nya. At last aku ulih tinduk lah. Tumu pagi meh nya aku packing ku endang angkat ngagai rumah iya pulai ga ngagai hotel tu kumbai ku berantu nya tadi. So maya nya baru ku cherita ngagai iya on kami dia pansut. I told her what happen. Yang pelik. Anak iya tiga indu magang-magang pun nadai kala kena kachau. And then sida iya diau dia I think few years nadai kala kena kachau. Tapi aku nanya iya bisi kubur ka nama sama tu iya madah bisi kubur lama kin agi lah ukai sama enda. Ukai jauh jauh Ukai sama enda tapi bisi. The thing is sida nadai kena kala kena kachau. That's why that's why aku pun enda nemu. Ari ni penatai utai nya. Oh ya ya. Ah. Ari ni penatai utai nya. Sedangkan sida dia udah nadai kala kena utai nya. Nadai. Iya endang madah nadai kala kena. Tiba-tiba aku datai dia aku kena. Ya aku aku sempat meda utai nya endang chelum tinggi. Iya nadai entu bisi shape nadai dimadah nya baka mensia nama nadai. Endang siti shadow ke lurus tapi iya tinggi. Nya aja. Yes aku sempat meda iya tinggi baka nya. Ku lu madah aku nadai takut ke dik ku ku lu muka lampu and I I didn't see anything lah maya nya. Ah but I can feel what happen to me that time. Bentuk tubuh iya memang peda lah. Straight aja chelum. Nadai mata nadai semua iya nang chelum. Macam shadow eh ke shadow nya ditu aja. Dia nadai shadow laban kan walaupun lampu nya tutup kadang-kadang from the window kitai bisi samar-samar kan. Ditu nadai utai ditu nadai utai nang depan baruh katil ku nya ari baruh kaki ku nya dia iya. Maya iya ke maya ku nyebut Jesus Christ nya iya sup kin nadai dep peda maya aku ke maya iya udah bediri nya aku meda iya. Aku lalu madah aku enda takut. Nya aku madah walaupun Aku nang penakut but when things happen baka nya bisi ga kitai ke beranian kitai ka ngelaban aaa berani ga aku deh ku nang lu bediri ku lu muka lampu udah aku ninga once ku lampu tu buka aku lu ninga aunty ku madah pintu buka pintu tu buka pintu tu ku iya maka pintu nya nadai di lock bah ku lu muka nya ku nang lu nyabak merap iya madah diri kena kachau. It it's a very bad experience to me lah even worse ari ke what happen to me maya aku belajar uhh laban nya uhh nya aku nadai ya ya hari siti aku telefon laki ku tumu pagi maya aku nya pansut ari nya rumah aunty nya tekenyit meh ari telefon aku ku lalu madah ngagai iya what happen and after that when I go back. Em lebih ga sebulan aku malam-malam bisi asai kena timpa kadang-kadang baka laki ku merap ku aku lu manjung lah takut aku tu agi iya iya nyau madah kediri lari aku tu pia baka tengah malam indah aku agi traumatised ku sampai bisi ga sida mami nyuruh ku berubat ngagai ke bisi buyu nama aku nadai ku I just pray but so far enggai ke lagi temu. Temu ngandung nadai baby ku but ku semengat nadai ga nadai ga utai baka nya jadi ba aku. But when it happen it really affect me for few months lah baka malam-malam ti baka iya angkat kemi ke nama aku lu manjung aku tu. Aku tu ku iya iya mesti agi ingat iya agi mengganggu aku. Aku tu ke every time iya akan meda aku tu aku tu. Ke nya iya. Ya. Kira enti kitai jaku kitai tu kena rogol lah reti nya nya. Kena rogol. Nya alai ku nadai kala cherita ti tu ngagai my family knows about it tapi orang bukai lembau ku ka becherita. Nadai orang pechaya bah. Not until sida empu. Ya, ti no dah mengalami nya. Tapi praise the Lord utai nya nadai ngachau aku agi. I mean iya nadai ngachau aku baka my my anak ku ke selepas nya semua okay lah. Aku semengat nadai bisi nama-nama nadai. Mungkin nya utai pass by ke nama. I also never check. Aku nadai ga kala ngecheck baka reti berubat lu ngecheck nadai ga aku kala lah. Mungkin te nya pass by kah ka aku datai ba rumah aunty meh nya lemai ka maya nya kini. Utai nitih Enda nemu lah aya lah lebuh kitai tu yang Biasa kitai travelling macam-macam macam-macam kitai ari jalai ka kitai enda nemu kitai enda nemu deh nitih. Enda semesti nya utai ba tempat endur ati nya diau ti deh enda semesti ati bisi dia. Kitai iya ulih kitai bai kitai ari luar masuk kia ke nya deh tadi. Okey dalam pengalaman. Nang traumatised really traumatised. Aku ninga nya pun macam okey lah. Patah agi iya ke. Aku enda rindu becerita pasal tu sebenar iya. Tapi bila aku meda podcast seduai, tebuka ati ku ka share. Actually um utai tu kira personal lah. Walaupun ukai mensia, enggai meh kitai kan, enggai meh kitai. Tiba-tiba aku I found your podcast and the moment aku meda podcast seduai ku lu tebuka ati aku ga share you know. Okay. Baka nya ngan nyadi orang madah bidik kan ngan. Enggai bidik meh betemu ngan aku enggai pan lah. Nya ukai ukai utai patut padah bidik utai baka nya. Laban ukai kitai ka minta. Laban iya datai dalam form yang tidak sama. Enda sama experience orang pengasai. Baka enggau enggau iya tu enggau Madam D tu experience baru tu. Kisah baru kami duai. Ya. Yang episode ke 20 eh ke 10 tu bedau bisi. Bedau bisi. Bedau bisi kisah. Bekunsi pasal. Aku bisi ninga orang baka ditunang teka nya. Mungkin orang enda cerita secara detail. Baka reti aku bisi ga ninga podcast. Aku rindu ninga podcast cerita antu. Mungkin laban aku udah mengalami but I never share lah enda kala share ngagai podcast bukai aku ninga. Nadai ga aku bisi entu ninga sida iya uhh like engka orang enggai nusi nama kebuah bisi enggai nusi part nya. Baka part aku tu I can feel everything uhh nang semua nya aku ulih ngasai. So so aku uhh nya alai aku traumatized uhh aku traumatized. Cuma aku tetanya-tanya ada ka nya antu, ada ka nya utai inang orang, we never know. Tapi memang bisi ga kisah baka tu. Ti enda nadai ke inspirasi cerita-cerita. Ya. Enda bisi cerita iya ke di di ditunang oleh jin. Ya, ya. Bila iya tinduk, iya akan betemu enggau iya nya, sehingga seduai iya akan ngaga pengawa pengawa ke digaga laki bini ba. Yes, ya. Ha, bisi ga baka nya. Memang wujud. Baka kisah pengurus ati pasal nembiak nya. Enti baka kitai selalu meda orang ke lenyau-lenyau bebabas nya semua neh, bisi sekeda ketemu orang baru, bisi sekeda nadai temu orang. Ku iya madah bisi manang nya aaa apa ke nya nulung sida iya. Enti nembiak nya nyau tama enggau indu nya ba dalam kibung memang lalu Lalu pulai pulai agi. Lalu pulai ke menua tu agi. Mungkin ke nya lah kot kisah orang ke ditunang dulu nya ku orang. Okey. Nyadi wow. Oh. Satu enggau ke dua tu. Ui. Iya ringkas padat Padat menyergu. tapi menyergukan. Iya enda lama. Bebulan-bulan. Utai nya happen enda lama. Ah, Tapi utai nya tapi iya cukup. meninggalkan kesan. Ya. Ti baka utai pas bai nya bisi baka reti pulai malam nyium bau. Utai ke nya bisi. Utai ke nya nadai takut ada bala tak takut tapi terus sembiang lah tapi utai nya doesn't affect me. Nadai lah pagila nadai meh diingat nya agi nya ya but these two thing iya ke aku nang meda ba masa aku belajar nya enggau masa ke travelling travelling tu memang memang ya memang kati ita madah every time enti ku ngingat ke nya aku berasa takut. Enda puas ati bisi ga pedih ati ba. Haa. Kati ja kan. Okey, jadi alright. Kami untuk kita empu episode 20 sebedau nya meri besai terima kasih ngagai Madam Melody laban udah begulai enggau kami duai ba Senayan Nyergup Podcast. Udah ulih ngenatai ke ngenatai ke diri bekunsi cerita laban empu madah enggau Semadi podcast kami nuan tu baru buka ati ka becerita. Utai tu happen I think more than 20 years. Laban laban lama udah tu. Aku diatu dah 50 deh. Utai tu happen dalam umur ku 20 plus. 26, 27 baka nya. Lama udah tu. Then I keep it only my family knows. Nyadi ku, laki ku, my parents, sida tu aja nemu. Apapun. Okey, terima kasih. Terima kasih sekali lagi. Okey, diharap uh, nadai ga ngasuh ya bercerita lagi. Oh. Dengar aja Ya. Ada aja cerita lah, Betul. nadai nadai cerita lain. Ya, Nama dah nadai lagi cerita ni, nadai. tiga bercerita. Ya. Tiga. Tahu, ni jadi mangsa. Ya. Lagu waktu tu ngai jadi gaga. Ya. Ni jadi Ya. tempat, ni jadi Ya. lagu. Ngai jadi dulu tambah. Ah. Lepas tu based on kita punya experience. Ya. Betul. Okay, so Eri. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih sekali lagi. Jadi kita nutup Ya. sementara sebedau nya anang lupa like, Like, share, follow, komen. komen. Okay. Tekan butang loceng. Awak kita nerima notification lah kami dua Ya. yang kami dua ngepost video. Video baru. hari 3 Ngau hari 6 pukul 10 malam. Okay. Ah, Terus ingat ke nombor, ingat ke kami dua. minggu nombor. Hari 3 hari 6. Ah, Alright, jadi teruskan follow kami dua ya, teruskan follow kami dua ya untuk episod yang akan datang. Okay, terima kasih lagi dari aku Esna Aku Harry. dalam Senayau Nyeregu Podcast.